Höllu Linker, metsöluhöfund, þarf víst ekki að kynna. Hún gestur Bryndísar Schram í þættinum Fólk sem nú að hefjast. Í hugum okkar kynst ríkum kvikmyndaframleiðenda og samstundis orðið stórstjarna í Bandaríkjunum. Eða það héldum við hér heima minnsta kosti. Í ævisögu Höllu sem kom út núna fyrir jólin kemur á daginn að raunveruleikinn var svolítið öðruvísi. En hver var þessi draumaprins og hvernig kynntist Halla honum? Draumaprinsinum? Ég verð nú að segja til þess að vera alveg sanngjörn að þá var það ekki draumaprinsinn. En daginn sem ég kynntist Halli, það var örlagaríkur dagur. Ég fór inn í bæ á borgina með vinum mínum og það kom maður og bjóða mér upp á dansa eins og gengur og gerist hérna. Og hann sagði mér að hann væri hérna á landinu staddur, þetta er útlendingur, að hann væri að taka myndir, heimildamynd af landi og líð. Og ég hefði lesið hann í blöðunum og hann baði mig að koma með sér til Hveragerðis og vera sem sagt dæmigerð íslensk stúlka í myndinni. Og þetta var á sunnudegi. Fór til Hveragerðis með honum á mánudegi og á þriðjudegi bað hann mín. Hvernig leist þér á þennan mann? Tókstu eftir honum? Nei, ég tók ekki neitt eftir honum. Mér fannst hann ekki dagalega spennandi. En þegar hann bað mín, þá var hann búinn að kaupa hringa og búinn að láta grafa í þá og það kom svolítið flatt upp á mig. Og hann var búinn að segja mér, sko, þetta var svolítið spennandi maður þannig að hann hafði farið út allan heim og tekið myndir í Austurlöndum og þetta var svolítið meira ævintýralegt en strákar sem ég hafði kynnst á Íslandi. Og svo bara þegar hann bað mín þarna og ég bara hugsaði mér, guð almáttugur, hann er þarna búinn með 2 hringa, búinn að láta grafa inn í það og hvernig get ég sagt nei? En varstu ekkert hikandi? Varstu ekkert hrædd? Ég var ekki hrædd fyrir en eftir á. Þetta er svolítið typískt fyrir mig að vera svona hvatvís. Ég tek stórt stökk og svo hugsa ég eftir á hvað ég er búinn að gera. Hvernig á ég nú að redda mér út úr þessu? Var það bara saman með manninum og hvað hann búinn að leggja þetta mikinn kostnað að þú sagðir ekki nei? Nei, ég spekulaði nú ekkert í því, ég var að spekula í tilfinningum hans ef ég segði nei. Sko, hann var alveg undirbúinn, viðbúinn og tilbúinn. En svo hugsaði ég eftir á daginn eftir og hugsaði, hvað hef ég gert? Og þá var hann hlaupinn í blöðin sem ég vissi ekki fyrir en fólk bara kom og heilsaði upp á mig og sagði, óska mig til hamingju. Og þá fannst mér að vera sko, komið það langt, ég gæti ekki dregið mig í hlé. Hafðir þú enga langanir sjálf, þú ert nú nýorðin stúdent þarna, langaðir kannski til að fara út í frekara nám? Já. Hvað varstu að hugsa? Hvað ætlaðir að gera? Ég hefði upphaflega ætlaði ég mér að verða tannlæknir. En svo hefði ég unnið hjá tannlækni sem aðstoðardama og í eitt skipti þá þurfti ég aðstoða við uppskurð og þurfti svona að halda á einhverju sem var sprautað á til að frysta holdið og þegar holdinu var flett frá og fór að blæða og sást þarna í tennurnar fyrir ofan sem sagt tanngarðinn og beinið og allt það. Það var bara leið yfir mig. Ég hef náttúrulega heyrt fólk sem fer í læknanám að það líður yfir marga læknanema þegar þeir eru við uppskurð í fyrsta skipti. En einhvern veginn þá fannst mér, sko, ég er ennþá svoleiðis, ég get ekki séð blóðið eða neitt. Svo ég hugsa mér kannski þetta sé bara einhverjir hugórar að fara út í tannlækningar svo að ég var alveg ákveðin að fara í háskólann þarna haustið og þegar að því kæmi að skrá mig í máladeild og fara í enskunám, framhaldsnám í ensku. En allt þetta gufaði upp? Þetta gufaði allt upp á 3 dögum. En varstu ekki trúlofuð þarna á þessum árum? Nei. Áttur enga vin svona, kæran? Ég hef aldrei verið trúlofuð nema Hallingur. Ég skal segja að ég var aldrei í neinu alvarlegu ástarsambandi því að ég var svo einbeitt í því að ná minni menntun og kærasti hefði orðið mér trafali
En hvað heldur að hann hafi séð í þér? Var þetta bara ástu fyrstu sýn frá hans hendi? Það sagði hann. Hann sagði frá því að þegar ég kom þarna inn á borgina þá stóð ég þarna í þessum tvöföldu dyrum sem liggja frá andirinu og inn í borðsalinn og hann var að borða og hann sagði bara ég leit upp úr bók sem hann var að lesa og þarna sá ég draumadísina mína. Og svo fylgdist hann með hvar ég hefði sest niður. Hann var ekkert að dansa við aðrar konur. Hann bara kom og bauð mér upp að dansa. En getur verið að hann hafi séð í þér sölumöguleika? Hvert var hans starf? Hann var að byrja á nýju starfi og hann var að byrja á fyrirlesara starfi og ætlaði að ferðast út allan heim og taka heimildarmyndir af vissum löndum og sýna þau á það sem voru kallaðir bara kvikmyndafyrirlestrar sem meinar það að hann ferðast út all Bandaríkin. Ég held að það hafi ekki verið farin einn svona kvikna í honum pera með sjónvarp vegna þess að maður verður að taka til greina þetta árið 1950 og sjónvarp í Ameríku nýbyrjað. Það byrjar 1948 svo að hann hafi verið að leita að starfsferil í sjónvarpi held ég hafi ekki verið neitt byrjað í að En getur ekki verið að hann hafi séð í þér þarna manneskjuna sem hann vantaði inn í sína myndir? Kynni, fallega, ljósarða, bláa stúlku. Jú, það getur meira verið, sko, en ég passaði ekki svona inn í myndina nema íslensku myndina. Ég held hann hafi séð í mér mjög mótanlega stúlku. Sem þú reyndist síðan? Já, sem hann gat mótað svona eftir eigin formi. Hann var eldri en ég og mjög ráðríkur og ég var mjög svona sveigjanleg stúlka eins og sýndi sig þarna bara í upphafi þegar hann kemur með hringana og segir bara já. Og svo fylgdur hann til Ameríku? Já, svo fylgdur. Skömmu seinna, var það ekki? Jú, 6 vikum seinna fylgdi ég honum til Ameríku og giftist honum viku seinna. Þú segir í bókinni frá brúðkaupsnóttinni, svona, svolítið. Já. Hvernig það? Ég meina, varstu ástfangin á honum? Nei. Gastu hugsaður að sofa hjá þessum manni þá? Ég var. Það var maðurinn minn. En maður hefur á tilfinningu að það var eitthvað í fari hans sem þið þótti ógeðfellt. Það var einhverju taktar sem fór í taugarnar á mér, sko. En nú ég komin út í þetta, nú var ég eins og ég segi mér þessi í bókinu, það hægt að líkja því við giftingu sem búið að ráðstafa. Það ennþá til í heiminum giftingar eða hjónabönd sem hafa verið ráðstafað af foreldrunum og fólkið hittist í fyrsta sinn þegar það giftist. Allt í lagi, en það þú sjálf. Ég ráðstafaði það enginn sem ráðstafar þessu hjónabandi. Ég gerði það. Og mér fannst, sko, ég verð að standa í skilum. Ég er þannig að upplagi að hvað sem ég tek mér á hendur, þá stend ég alltaf í skilum. En nú finnst manni af þessu öllu að þú hafi verið svona fremur skaplaus. Þú lætur þennan mann semst, hann sér í þér eitthvað, hann getur hugsanlega mótað þig af eigin vilja og þú lætur hann í rauninni mótað þig. Já, já. Ég er mjög skaplaus manneskja. Já. Kom aldrei uppreisnarhugur í þig? Jú, jú. Því segi ég líka frá. Ég segi frá því, sko, þegar uppreisnarhugurinn kemur og þegar ég byrja, sem sagt, mína sjálfstæðisbaráttu sem að mér fannst alveg tími til komin. Hvað varst búin að gift lengi þá? Ég var búin að vera gift í, 25 ár? Eftir 25 ár, þá fer þú að hugsa til hreyfings? Nei, ég var búin að hugsa það lengi, Já. En þá fer ég virkilega að láta til skarar skríða. Og maðurinn minn, hann var, eins og ég segi, þá var hann voðalega ráðríkur og ég sagði stundum við hann, þetta nú ekki hægt, ég verð nú að fá að ráða mér sjálf. Og þá sagði hann í spaugi við mig, en það stundum öllu gamni fylgir svo litil alvara, hann sagði, Lincoln frelsaði bara hvítu þrælana. Svörtu? Nei, ég meina svörtu þrælana, það þrælana, ekki hvítu. Já, hérna, hann sagði þetta við þig og... Já, og hann slóði fram sem glensi, en það var ekki neitt glens. Svo leit hann á þig svona sem þræl?
Fannst þér það? Nei, ekki sem þræl, en hann átti mig. Þú segir frá því í bókinu að hann vildi ekki eins og þú lærði að aka bíl. Nei, hann vildi ekki fyrst að ég lærði að aka bíl vegna þess að þá gæti ég bara farið hvert á land sem ég vildi sko án þess að hann þyrfti að keyra mig. Svo leit ég honum fram á það að það myndi verða honum hjálplegt ef ég geti leyst hann af þegar við vorum að keyra langar vegalengdir. Þú segir líka frá því í bókinu að þú máttir ekki breyta um hárgreiðslu. Já, það er nú góð saga. Nú ég búin að breyta um hárgreiðslu, sko, því nú ég sjálfur býn ráð. En hann var afbrýðisamur maður og hann vildi hafa mig eins og hann vildi. Ég gerði grín að því stundum. Ég sagði, ég get ekki verið með þessa hárgreiðslu þangað til ég er 80 ára gömul. Það er ekki hægt að vera með herðalangt hár eins og vera á eitthvað leik. Mér finnst það lufsulegt á gamlum konum. Þessi afbrýðisemi, eyðilagði hún ekki hjónabandið að einhverju leyti? Nei, hún eyðilagði ekki hjónabandið vegna þess að það hélt mér sko alltaf nálægt honum, en það setti mig úr ógurlega miklu jafnvægi og ég var alltaf á nálum. Gastu verið þú sjálf? Alls ekki. Nú er ég sjálf. Stúlkan sem hann halgiftist hvarf. Nú er ég orðin stúlkan sem ég var. Eða nú er ég er ekki stúlka lengur, en ég meina ég er sama Halla og giftist honum Hallingur. En mann finnst kannski líka að það sé langur aðdragandi að því að gera byltingu, og þú gerðir rauninni ekki byltingu fyrir hann er farinn burt úr þessum heimi. Þú gerðir aldrei í alvöru byltingu gegn þessu ofríki mannsins. Jú, jú. Og var það? Já, ég segi líka frá því í bókinni, sko, ég er búin að gera þessa byltingu, en ég gerði ekki neina byltingu að fara frá honum, skilja við hann. Ég sagði við hann, sko, að þú verður að leyfa mér að verða bara fullþroska kona. Ég er ekki þessi litla stúlka eða þessi unga stúlka sem þú giftist. Þú verður að leyfa mér að þroskast og verða að fullorðinni manneskju og leyfa mér meira frelsi og að gera ýmislegt sem að ég vil fá að gera sjálf. Og hann sagði sko þá að hjónabönd væri ekki byggð á því að maðurinn færi þessa leið og konan færi hina leiðina. Og það var ekki það sem ég var að fara fram á, að við færum sitt hvora leiðina. En ég sagði við hann að hann yrði að breytast, að ef við ættum að byggja okkar hjónaband upp á framtíðina, að ég get ekki haldið þetta út eins og það væri. Að ég yrði að fá að vera ég sjálf og hann yrði að breytast með mér. Hvernig tók hann því? Illa. En nú er þitt hjónaband kannski ekkert einsdæmi. Nei. Þetta er kannski mjög algengt, heldur það ekki? Ég held að þetta sé mjög algengt og ég hef verið spurð sko hvort þetta sé eitthvað sem er algengt fyrir konur á mínum aldri. Ég held að þetta sé til núna enn þann dag í dag. Þrátt fyrir þrátt fyrir rauðsokkahreyfingu. Það er alltaf til ráðríkur maður. Það er alltaf til mótanleg kona. Maður hittir ungar konur núna í dag, og meira þess að ég hef hitt ungar konur sem hafa lesið bókina núna, bara hér á Íslandi, ég get ekki nefnt neinn nafn, og sem hafa sagt ég bý við alveg þetta sama. Og þær eru giftar íslenskum mönnum og sem sagt ný kynslóð. Nú höfðum við hér heima kannski tilfinninguna að þú værir að giftast draumaprinsi og þú er rík kona í Bandaríkjunum, kvikmyndaframleiðandi. Þetta var líka svona röng mynd, var það ekki? Þið áttuð enga peninga þegar þið byrjuðu eitthvað búskap, var það? Nei, við áttum ekki eyri, sko. Hal sagði mér, hann sagði ég er ekki ríkur maður. En þegar fólk segir ég er ekki ríkur maður, það er ógulega mikill mismunur á að vera ríkur og eiga ekki neitt. Og eiga ekki von á neinum vissum tekjum heldur. Ég hefði gjarnan viljað giftast manni sem átti mikið, sem var kannski kvikmyndaframleiðandi og hefði getað veitt mér meira. Ég hefði ekkert haft á móti því að giftast þannig manni. En kom það ekki óvart? Þetta kom mér alveg ofsalega óvart og þetta var alveg óskaplega erfitt. Og
að vera komin í annað land og hafa verið svona hvatvís og mér fannst ég ekki geta snúið heim. Ég varð að gera gott úr þessu. Ég varð að gera mér það góðu að það var ekki hægt að borga húsaleiguna, að það var ekki hægt að kannski að kaupa í mat, að það var ekki hægt, þetta var ekki hægt hitt. Ég er ekki kröfuharð manneskja en mér finnst það ekki neitt að vera kröfuharður að búast við að geta keypt sér í matinn og borga húsaleiguna. Það eru svona grundvallar kröfur. Hvernig var íbúðin sem þú áttu heim í fyrst? Það var bara eitt herbyggi. Það var á svona íbúðar og hóteli eiginlega og það bara, rúmið kom út úr skáp og það var allt uppmöblar og alveg ópersónulegt. Hefðir þú ekki getað að fara að vinna úti til þess að tryggja tekjurnar? Jú, auðvitað. Hann vildi ekki leyfa mér það. Ég bað hann oft að leyfa mér að fara að vinna hvað sem ég geti fundið vinnu við en hann vildi ekki leyfa mér að vinna því að þá hefði ég verið í burtu. Mér var bauðst að auglýsa fyrir hárþvottalög í sjónvarpinu. Við komum fram í sjónvarpi og mér var boðið að koma fram í auglýsingu fyrir hárþvottalög og sem hefði náttúrulega verið alveg ofsaleg búbót. Hann vildi ekki leyfa það. Hvernig leiðir þessi fyrstu ár? Varstu hamingjusöm? Jú, ég veit ekki. Ég veit ekki hverju ég get svarað. Ég var hvorki óhamingjusöm eða hamingjusöm. Það gerðist svo mikið og maður var í svo miklu kapphlaupi við að venjast nýju og ég þurfti að venjast svo mörgu nýju. Ég þurfti að venjast nýju landi. Ég þurfti að venjast þessum manni sem að ég giftist og þekkti ekki nokkurn skapaðan hlut. Ég varð ólétt eins og skot. Sonur minn er fæddur 10,5 mánuðum eftir ég giftist. Var það líka sem sagt planlagt af honum að binda þig strax við barni, heldur? Ég held það. Ég vildi ekki eignast barn eins og skot en ég var bara svo mikill sakleysingi, ég kunni ekki hafa þetta. Og núna er ég fegin því að eins og lífið var svona eitt þeysisbrettur þá ef maður hefði kannski verið að planleggja barn þá hefði það aldrei komið og nú á ég þennan yndislega son, mjög velgefinn, mjög efnilegur, mjög yndislegur maður. Ég hefði kannski aldrei átt barn ef hann hefði ekki komið svona fljótt. En ég varð að venjast þessu öllu sko á fyrsta árinu og þá er ég allt í einu orðin mamma líka. Og svo ég get ekki svarað í almennilega, ég var hvorki óhamingjusöm eða hamingjusöm. Ég var bara í kapphlaupi við að venjast allir þessu sem var svona nýstárlegt. En breytti það ekki svolítið lífið þínu þegar drengurinn fæddist? Í raun og veru ekki. Nei. Ég var alveg jafnmiklum þeysisbretti og fór í ferðalag með hal með barnið 9 mánaða gamalt, lagði af stað með hann 9 mánaða gamlan og fór í kringum hnöttinn á 5 mánuðum. En af hverju var nauðsynlegt að hafa þig með í þessa ferð með barn á brjósti? Hann vildi ekki skilja okkur eftir, númer 1. Hann vildi hafa okkur alveg bundin við lærið á sér. Númer 2, þá hefði hann ekki getað séð fyrir mér ef hann hefði skilið mig eftir. Hann hafði ekki neina peninga til þess að borga húsaleigu eða fyrir mat fyrir mig. Voruð þið verulega fátæk á þessum fyrsta árum? Fannstu til fátæktar, þannig skorti ykkur eitthvað? Já, ég fann til fátæktar, ég fann fyrir skorti, ég átti ekki fyrir mat. Svo þú þekkir hvort tveggja? Já. Þú segir frá því líka í bókinni þegar þú komst fram í sjónvarpsþætti hjá einum af Max bræðrum. Já. Það var svolítið fyndið. Já, það var sko allt. Þú manst eftir Max bræðra myndum. Ég skildi það nú aldrei sko áður en ég skildi ensku, svo ég vissi ekki að það sem maðurinn var að segja var voðalega fyndið og var hnitmiðað til þess að vera fyndið. Svo að hann átti að vera voðalega fyndinn og þetta var allt saman, var viðtal við mann fyrirfram og svo bjuggu sem sagt hvað ég segi, handrita höfundar viðtalið. Það var allt undirbúið fyrirfram. Svo þegar hann spyr mig hvaðan ertu, þú ert með hreim, hvaðan ertu, þá myndi ég náttúrulega segja frá Íslandi eins og ég svara enn þann dag í dag þegar fólk segir við mig, þú ert með hreim, hvaðan ertu, ég segi frá Íslandi. En í staðinn til þess að hans orð myndi hitt í mark eða hans svar við mínu,
þegar hann spyr mig hvaðan ertu, þá segi ég frá Hafnarfirði. Og þá segir hann, Guð hjálpi þér, eins og ég hafi verið að hnerra. Og hvað heitur þau? Náttúrulega heiti ég þá Halla Lyngær, ég gift. En ég látið svara Halla Guðmundsdóttir og hann fer allur í rust hérna og segir, hvað sagður aftur? Ég segi Halla Guðmundsdóttir. Ó, já, ég líka. Þannig að þetta var ekki viðtal, þetta er bara sjó. Já, þetta er bara sjó. Nú og svo sér maður að þú hefur svona hitt fræga leikara, Roy Rogers og þessi stóruna. Hvernig kom það til? Hal planlagði það allt saman. Til þess að koma okkur fram á sjónarsvið, þá pantaði hann viðtalstíma hjá þeim og við áttum 2 gæruskinn og gáfum þeim sitt hvort gæruskinnið. Með hvað í huga var það þá? Til þess að fá umtal í blöðin. Af hverju var það svo nauðsynlegt? Til dæmis með umtalin í blaðinu, þannig komumst við á þetta sjónvarsprógram með Groucho. Að þá, þeir sem stjórnuðu þættinum, þeir lásu blöðin. Þarna var óvenjulegur maður, giftur íslenskri stúlku og þeir voru alltaf á höttum eftir einhverjum til þess að koma fram sem að væru kannski hefðu einhvern starfsferil eða væru öðruvísum fólk flest. Og því meira sem við komum okkur fram í sviðsljósið, því meira gekk að koma okkur áfram í hans starfsferli. Og þetta miðaði allt í rétta átt. Þannig að hann hefur verið svona geysilega, haft svona mikla tilfinningu fyrir þessu, hvernig þetta kemur. Hal hefði verið sko algjört dínamít, umboðsmaður fyrir leikara. Því að hann kunni alveg að fá umtal og að koma fólki í blöðin og hann hefði verið virkilega sniðugur umboðsmaður. Því hann var aldrei banginn að trana sér fram. Ég var alltaf svona frekar hlédræg. Fannst þér þetta óþægilegt sjálf? Alveg hreint sko, þetta var bara pína. En skammar ekki fyrir það þá? Nei, alltaf. Þú hlýtur honum alltaf, maður skilur það ekki. Alltaf sama hlýðna góða stúlkan, eins og kennari eða pabbi eða mamma sagði, komdu nú prúðlega fram, gangið nú öll í röð. Þetta er ótrúlegt. Nú þið farið svo að stað með ykkar eigin prógram og þið efnist þarna og gerist það mjög snöggt. Sko, nú með þessum ferðarþáttum, 1953 þá byrjar ferðarþáttur í Los Angeles sem að gerist mjög vinsæll og Hal kemur fram sem ævintýramaður með þætti sem bara gestkomandi í þennan þátt og hann fær borgað fyrir þetta en nú fer sko að koma flugu í höfuðið á honum. Það væri nú sniðugt sko ef að við getum haft okkar eigin þátt og í staðinn fyrir að fá borgað bara hluta af því sem að stjórnandi þáttarins fær að við fáum allt í einn vasa. Svo hann fer sko að hnitmiða það sem við förum. Þannig að við fáum sem stærstan sjóndeildarhring af heiminum af eigin efni. Og við förum til Japan, nú erum við búin að vera í Evrópu, förum til ýmissa landa, svo förum við til Afríku. Og þegar við komum frá Afríkuferðinni með mjög nýstárlegt efni belgíska Kongó eins og þá var og alls konar mismunandi kynþáttar sem voru þar, þá fer hann á stúfana við auglýsingadeild fyrirtækis í Los Angeles hvort að þeir geti ekki komið okkur á skjáinn sem þeir gera á nokkrum mánuðum. Og upphaflega áttum við bara verið í 13 vikur. En þessar 13 vikur hefði verið sko eins og blóðgjöf í okkar pingju en 13 vikurnar framlengdust í 26, í ár, 2 ár, þangað til það endaði með því að við vorum búin að vera stanslaust í sjónvarpinu í 18 ár. Þegar loksins tappinn var tekin úr vaskinum. Já, þið voru búin með allt efnið eða? Nei, okkur var sagt upp. Var það bara því að það hendaði ekki lengur, tímar höfðu breyst eða? Já, tímar höfðu breyst og það var ekki bara við, það bara gengur allt í svona öldum og aldan með ferðaþætti var búinn og í staðinn fyrir voru komnar svona keppniþættir þar sem að fólk var með happdrættisþættir
og svo var líka að það hafði myndast svo mikið efni frá þessum stóru kerfum sem að þeir selja til sjálfstæðra stöðva sem að þeir gátu keypt með á góðu verði eins og bara útsöluverði og þeir voru búin að kaupa sér svo mikið efni sem að þeir þurftu að borga sko með staðgreiðslu að þegar kom að því að endurnýja samninginn þá voru þeir komnir með svo mikið á lager að þeir urðu að nota það efni sko bara frá fjárhagslegu sjónarmiði séð frá þeim svo að þegar kom að endurnýja samninginn við okkur þá endurnýjuðu þeir ekki samninginn en það eru engin ferðaþættir á lengur. Aldan er yfir. En þegar þið farið efnast og lífið verður svona þægilegar og fer mýkri höndum ykkur, breyttist ekki afstæðin til Halls þá á þessum árum? Hann hefur haft einhverja kosti. Ég verð að segja það sko að afstæðan mín til Halls breyttist jafnt og þétt að eins og ég sagði, þetta er ekki neitt að fólk segir kannski varstu bálskotin, nei ég var ekki bálskotin, ég var ekki ástfangin af manninum en til dæmis með þessi hjónabönd sem eru ráðstafað það að konunum fer að þykja vænt mennina. Maðurinn var mjög velgefinn, hann var mjög skemmtilegur sko að tala við hann var svo fróður og mér hefur alltaf fundist skemmtilegt fólk sem veit mikið. Svo mér fannst mjög gaman að tala við hann og mér þó fór að þykja vænt hann en að ég myndi ekki vera sanngjörn ef ég segði að það hafi verið brennandi ást en mér þótti mjög vænt hann. En hefurðu fundið til þessari brennandi ástar? Já, ég segi nú frá, þetta er ekkert leyndarmál, ég segi frá því í bókinni og ég hef fundið til þessar brennandi ástar vegna þess að ég hef síðan Hall dó var ég með manni í 4 ár sem að ég var alveg blossandi ástfangin af. Svo þessi blossandi ást sem að maður hugsar að sko, sem að krakkar og tánungar fá. Ég var alveg eins og tánungur. Þú sneri bara við tímanum? Ég sneri bara tímanum við og bara varð að tánungi aftur. Var það þá svona einhvers konar lausn þegar Hall hvarf úr þessum heimi? Ég myndi nú ekki segja það, sko. Ég vissi ekki, þegar hann dó, þetta var voðalegt áfall og ógurlega snöggt og ég grét alveg ofsalega mikið. Þetta er eins og að missa pappa sinn. Hann var að mörgu leyti pabbi minn. En þá spyr maður kannski, af hverju segir hún frá þessu núna? Af hverju heldur hún ekki okkur í þessum blekkingum þitt líf? Hafðirðu svona mikla hvöt til þess að segja frá þessu? Nei. Ég hefði í raun og veru, ég hefði aldrei skrifað þessa bók ef ég hefði ekki verið hvött til að skrifa hana. Það er vinur minn sem að sagði við mig, sko, honum finnst ég hafa agalega mikla sögu að segja. Og þetta ævintýra, ég er búin að lifa alveg ofsalega ævintýralegu lífi. Ég er búin að fara 147 land. Ég er búin að kynnast öllum þjóðum heims. Og ég hef mikla sögu að segja og ég hef aldrei sagt hana sanna og rétta. Svo þessi kunningi minn hvatti mig til þess að skrifa bók. Og úr því að ég var að skrifa bók hvort þið var, þá langaði mig til þess að skrifa hana frá eigin brjósti en ekki eins og mér hefði verið sagt að skrifa hana. En ertu þá fullkomlega einlæg í bókinni? Segir það allt? Ég segi ekki allt. Nei, maður segir aldrei allt. Það er alltaf eitthvað sem eru algjör einkamál. Og mér finnst að maður verði að eiga einkamál. En aftur á móti þá að skrifa þessa bók, ég var hvött til að skrifa hana og svo fékk ég samning upp á að skrifa hana og þá vildi ég skrifa hana eins og mér finnst að ég eigi að segja mína sögu og megi segja og ég segi allt satt og rétt frá. En það var ekki eins og sprengja á graftabólum. En þá lokar spurning, hvað tekur við núna? Ertu að byrja nýtt líf? Já. Endurborin, frjálskona. Ég er búin að vera að byrja nýtt líf síðastliðin 8 ár. Ég er núna eins og ég sé búin að kippa sjálfur mér aftur í tíman og sé bara að koma út í skólalífsins. Ertu á heimilið nokkuð? Heimilið til Íslands? Já. Ég er alltaf á heimilið.